Hnub no peb ntseeg Vajtswv, hnub no peb tau tshawj lub sij hawm thaum peb txav txim sab tau peb lub ntseeg Tswv Yexus. Zaj nkauj peb nyuam qhuav mloog dlhau lawm nws hais li ob tug no tas, nws ntiav li los, nws muab tag nrho rau koj, nws muab tag nrho rau kuv lawm. Hnub kws peb txav txim sab lub ntseeg Vajtswv, mas peb muaj ib lub sab no hauv tus no hab peb hais no no tas, kuv muab tag nrho rau koj, ces koj siv kuv. Rau qhov kuv yog tus ntseeg, kuv yog koj li, koj siv kuv anywhere, txhua txoj hau kev qhov twg los kuv yuav ua lawv li kuv coj. Puas yog li ntawd cov kwv tij ntseeg? Thaum mej los ntseeg Vajtswv mej puas hais rau Vajtswv hab? Lossis no hnub no mej mus tawm vaj tom tsev mej txhua caug thov Vajtswv, mej hais li cas rau Vajtswv, mej puas tau Vajtswv kuv nyob tus no, koj siv kuv dab tsi ces kuv yuav ua qhov ntawd rau koj. Mej puas hais li ntawd rau Vajtswv? Lossis mej tau Vajtswv koj ua qhov nuav qhov nuav qhov nuav qhov nuav rau kuv xwb. Vajtswv nws yog tus Tswv tsim ntuj tsim teb, nws yog Almighty, nws yog tus Master, peb yog tus lub nyuam thooj haav kws nws muab lub peb lug puab. Peb yog nws tus me nyuam, peb yog nws tus qhev, peb obey qhov kws nws hais peb. Yog li lub sij hawm lub xyoo dlhau zuj zus moo lawm, lub xyoo sab lug yuav txug zem zuj zus rau lub sij hawm peb yuav xaiv tshum mej, peb yuav nteg mej, luag Vajtswv tes dlej tes num. Mas hnub no kuv muab xaav mus xaav lug tas kheev kuv lam txawj hais ib co lug zoo kawg nkaus li ua rau mej tej sab tej ntses tsaag pis dleev caj pis plawg, txhua tug mas kub sab pis lug. Mas muab ib lub sab lub ntsws rau Vajtswv puas taag puas tuab si. Kheev kuv ho txawj has, kuv ho keej has, kuv ho paub has npaum li ntawd. Tab sis txawm yog kuv tsis txawj los nws muaj ib tug nws txawj heev lawm. Tus hov ntawd nws txawj heev, tus hov ntawd mas nws tau has tuaj mas mej lub sab lub ntsws mas yeej ntxeev pis hlo, yeej cig pis plawg, mas yeej caj taug sav. Yog li ntawd hnub no ca tus ntawd has, muaj ntau zag ntawm peb lub neej mas peb xav has tas peb xav tau ib tug xib fwb kws nws txawj muab Vajtswv txoj lus mas very anointed, we need an anointed message, es kuas nws fire off tau peb, es kuas nws hlawv peb, ua rau kuas peb tsaag pis dleev, kuas peb cig pis plawg tuaj. Tab sis kuv hais rau peb cov ntseeg li hov tus no tas nws tsis nyuaj. It's not hard for us to find an anointed message, lossis it's not hard for us to find an anointed preacher. It is much harder to find an anointed listener. Yog li hov tus peb puas muaj cov anointed listener? Yog hnub no peb looking for cov anointed listener. Hnub no kuv yuav pab hov tus no seb peb cov hnub no puas muaj cov anointed listener nyob rau peb hov ntawm no. Qhov kuv tas nws nyuaj rau peb ntshav cov anointed listener, nws yooj yim rau tus anointed, kws peb ntshav tus anointed preacher lossis message hov ntawd. Kuv yuav tsis yog mej tus anointed preacher kws yuav deliver qhov anointed message rau mej. Mej yuav mus ntshav thoob plaws huv lub qab ntuj hov ntawm no ntshav ib tug anointed preacher kws nws qhov message mas haib heev li, ntshe mej yuav ntshav tsis tau. Tab sis tus anointed preacher kws nws deliver qhov anointed message kws yog muaj suav tawg kws mus caj sa ntxeev tau mej tej sab tej ntsws, nws tsis nyob dleb hlo li. Tus hov ntawd nyob huv mej lub vaj lub tsev, tus hov ntawd nyob ntawm mej lub sij hawm, tus hov ntawd nyob ntawm mej txhais tes, tus hov ntawd nrug mej nyob txhua lub sij hawm ntau zag, nws ntsuj plawv tshauv. Mej puas to taub qhov kuv hais kuv tes? Anytime thaum mej open Vajtswv txoj lus lawm, Vajtswv tus Ntsuj Plig yog tus anointed preacher. He is an anointed preacher. He deliver an anointed message. And if you read and you study carefully, Ib yog ntxeev koj lub siab lub ntsws, has lus rau koj, ua rau koj ci plig plawg, ua rau koj lug koj muag, ua rau koj ciaj tog, ua rau koj pum kev, ua rau koj xaav ua Vajtswv num, ua rau koj ua tau ib tug tuab neeg zoo mus rau qhov koj expect rau lub nplaj teb hauv no. Ho yog tus anointed preacher ntawd, yog koj yuav ntshai tus anointed preacher hauv lub nplaj teb no xwb, mas koj yuav ntshai tsis ntsib hab yuav tsis muaj ib tug yuav hloov tau koj lub siab lub ntsws. Nyob rau Yauhas tshooj 6 nqe 68, Petus hais no rau tus Tswv tas thaum lub sij hawm ntawd ib co tso Yexus tseg, Yexus tig rov qab mus hais rau 12 tug thwj tim hais tias, mej ne, mej yuav raug kuv tseg hab los? Petus teb rau ntawm no tas, tus Tswv, yog peb raug koj tseg es peb yuav mus cuag leej twg? Twb tsis muaj leej twg muaj cov lus kws muaj txuj sa, kws muaj txuj sa ntev dlawg ib txhis li kws koj muaj. Es yog peb raug koj tseg lawm peb yuav mus cuag leej twg? Es yog tas peb tso Yexus tseg lawm peb yuav mus cuag leej twg? Hnub no lug lug question rau koj hab rau kuv peb cov nyob hauv ntawm no. Yog hnub no koj tso Vajtswv tseg, koj yuav pum koj tej phooj tej ywg, koj yuav pum koj tus nraug tus ze, koj yuav pum koj kwv koj tij, koj yuav pum tej kws nyob ze koj ib txwm koj paub, kev noj nyob noj nyob ua ke, koj yuav pum puab slide away from God. Koj yuav pum puab tso lub neej kws puab ib txwm ua hauv Vajtswv tseg es puab mus ua yam kws ib txwm puab tsis ua tsis tsim nyog ua. And everybody began to slide down away. Es hnub ntawd Yexus ho yuav tig rov los rau ntawm koj tas es koj ne, koj yuav tso kuv tseg hab los, los koj yuav nyob? Hnub no yog koj cov hauv ntawm no yog koj tso Yexus tseg, koj yuav mus ua lub neej dab tsi ntxiv? Mas hnub kuv yuav tuaj zoo pav txug qhov tas hnub no peb yuav los xaiv tsaam yav tom ntej, hnub no lub ntsab hlub has tas ua Vajtswv num. Kuv yuav tuaj zoo los emphasize txug qhov no seb koj hab kuv peb pum as peb yog ib tug Christian, hnub no Vajtswv tus me nyuam yog Christ follower. Es peb lub siab lub ntsws peb txav txim sab npaum li cas hab peb muab peb lub sab tso rau qhov twg, peb muab Vajtswv lus ua ntej lawm lossis Vajtswv ua ntej? Es seb peb lub sab lub ntsws lub neej no peb puas txav txim sab ua Vajtswv num los nyob tom ntej? Muaj ntau yam Vajtswv num nws tsis yog ib qho xwb, tsis yog koj yuav sawv cim nuav, koj yuav mus sawv ib lub sam thaj twg es koj mus pav txug Vajtswv zaj tas Vajtswv yog tus hlub, Vajtswv yog tus zoo tus txim txim, txhais yog qhov good news. Vajtswv tej num yog tej hnub no Vajtswv hu koj lug es paab pawg ntse es khaws tus qhov tshuab cheb lub tsev xwb los yog lawm. Yog hnub no Vajtswv hu koj lug, koj yog tus nyam sawv ntawd, Vajtswv hu, Vajtswv muab tsaab tsag, lub tsaab tsag lub laug cam cob koj tes, muaj txhua zais pawg ntse yuav mus muaj noj muaj haus, koj yog tus qe taw hloov ua xwb los yog Vajtswv num lawm kwv tij. Es Vajtswv muab tus qhov tshuab cia koj tes, koj yog tus ho yog koj nyam nyam cheb tsev rau luag tsuas ua los rau koj nyam, koj ua kom tav rau pawg ntse tuaj siv lub tsev huv sab xwb los Vajtswv muab tus qhov tshuab rau koj los yog Vajtswv num lawm. Es kuj sab lug luag tsuas ua los koj muab lub tsev ua kom dlhau leej huv sab se cov ntse tuaj pawg ntse tuaj lub tsev huv xwb los koj yeej feel happy rau qhov Vajtswv gave that job. Es Vajtswv muab tus nam tsev rau koj, tawm txwv tsis koj tus follow rau koj, Vajtswv hu koj lug, tus yog hu koj lug es tuaj paab nyiaj paab txaj rau pawg ntse kom pawg ntse mus tau xwb los koj yeej zoo sab qhov yog Vajtswv num. Es koj paab kom num tav xwb los zoo sab kawg nkaus li. Es yuav ua, ces ua hab ua ua li no xwb. Mas peb lug nyiam Vajtswv txuj lug ua ke kwv tij yog mej muaj na, mej nthuav ib nqai nyob rau Tshwm Sim tshooj 2 nqai 7. Hnub no Vajtswv txuj lug has rau cov ntseeg no na. Tshwm Sim tshooj 2 nqai 7, Revelation 2:7. Revelation 2:7. Nyiam ua ke. Yog leej twg muaj qhov ntsej, cia li mloog tej lus kws Vaj Ntsujplig qha rau cov ntseeg. Kuv yuav pub tus kws kov yeej moo noj tsob txiv ntoo kws cawm tau tuab neeg txhua tsav nyob hauv Vajtswv lub vaj. Yog mej muaj nyeem phau ntawv Tshwm Sim no has txug ntawm xyaa lub tuam tsev lossis xyaa pawg ntseeg. Nqe kawg xaus ntawm lub tshawj, kws txhua txhua nqe xaus ntawm lub tshawj hov ntawd, mas nws los xaus tas txhua tug kws muaj qhov ntsej cia li mloog Vaj Ntsuj Plig cov lus kws nws tau qha tseg. Hnub no peb yog ib pawg ntseeg, mas Vajtswv hais cov lus hov ntawd rau peb tas txhua txhua tug kws nyob hov ntawm no muaj qhov ntsej, muaj lub qhov ntsej ces cia li